Сіздердің туған күніңіздің бірін қызығы болсын, ертеңі күнің болсын. Ақылесті иманды, әдемен жүзін жаратылған сәнді қыздарының бірі, еркелікті сәлмәділердің жаңағы тұтылдарына айтады.
Yerden gecelerden altın esti, vaktılık, tatlılık kızlardan buldum. O kuşlardan oldum. Bu kızım öldü, doktor olalım degen niyeti var. Doktor olup, artık olup degen adamlarla cerdamını kötürdüm. Cüzdüm. Bunları uzun buldu, nevrelerim, çevrelerim, bazıları uzun ömür verdim, kendisi olup verdim. Yaxşı kızlardan, jigitlerden mo'jiza etsinler. Oo yaşayın. Rahmat. Kız bu. Adenne kalkınızne dişboğu. Soğuk yenizin kalkınızne kutay. Diana, sente. Hiç kaçan bizim Biz bir gruppadan kettik. yaxşı bolup жүрgөн. Ömrüm uzun olsun, çok yaşayın. Arkadaşlar bağlarımıza Adem kızım bugünkü özlük bayramı kutlu olsun. Sağa dünyadagi bardıq yaxşı nerselerdi kaalayman. Har daim ömrüң uzun olsun, денсаулығың uzun olsun. Бүгінгі күндей шаңдың маңайың жарқырап күліп жүре берген. Атайдың жашын берсін Құдайым. Атаң енеңнің бақытын берсін Құдайым. Daim baktığınızda var olun. Yenengin yaşıya çürüsüler, yenengin de kampır olun. Var mı yaşlık taşlamayız? Çevren köp. Just a